Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Kozalak şurubu hazırlıyorum. Kozalakları hangi mevsimde toplayabiliriz? Şurubunu nasıl hazırlayabiliriz ve nasıl saklayabiliriz? İçeriğime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi içeriğime geçiyorum. Kozalakları böyle topladım. Mevsiminde toplamamız gerekiyor. Mayıs veya Haziran ayında. Kozalak ile uğraştığımızda elimize tek kullanımlık eldiven takmamız gerekiyor. Çünkü çok yapışkan bir özelliği var. Muhakkak eldiven kullanalım. Kozalak toplarken bu eski olanları toplamıyoruz. Bunlar çok bir işe yaramaz. Taze olanlarını tercih ediyoruz. Tazelerini de dediğim gibi Mayıs ayında veya Haziran'ın ilk 1-2 haftasında taze oluyor. O zaman toplayabiliriz. Kozalaklarımı birkaç kez sudan geçirdim. Şimdi tekrar üzerine su ekleyerek bir gece suda bekletiyorum. Bunu muhakkak yapmamız gerekiyor. Üzerindeki bu yapışkan madde tozları, kirleri tutuyor, bırakmıyor. Temizlenebilmesi için bir gece suda beklemesi gerekiyor. Bir gecenin sonunda sabah olduğunda böyle kozalaklarımızı artık tenceremize alıyoruz. Yine birkaç kez sudan geçirmem gerekiyor. Yine daha güzel tertemiz olabilmesi için birkaç kez sudan geçiriyorum. Şöyle göstermek istedim sadece. Bunu bol su altında yıkamamız gerekiyor. Yıkayıp geliyorum şimdi ben. Yıkama işleminin sonunda kozalakları yaklaşık 2-3 parmak geçinceye kadar su ekliyorum ve ocağın üzerine alıyorum. Çok fazla su eklememize gerek yok ya da az su ile yapmayalım. Su kaynaya kaynaya çünkü azalıyor. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Kozalağımı ocağın üzerine aldım ve kaynamasını bekliyorum. Kozalağı ocağın üzerinde böyle kaynamasını bekliyorum. Arada bir böyle kapağını kapatarak ısısının yükselmesini bekliyorum. Kaynamaya başladı. Çok güzel kaynıyor şu anda. Yavaş yavaş her aşamasını göstermek istiyorum. Yaklaşık bu 1 saat kadar sonra olan bir aşama. Yavaş yavaş kaynıyor. Ben yaklaşık olarak 2,5-3 saat kadar kaynattım. Kaynatırken üzerinde oluşan bu köpükleri almamız gerekiyor. Bunlar çünkü boğazımıza yapışıyor. Bu maddeleri muhakkak alalım. Yani üzerinde bulunan bu kirleri diyelim ya da yapışkan maddeleri, köpükleri kaşıkla muhakkak alalım. Tahta kaşık kullanmamız gerekiyor. Metal bir kaşık kullanırsak ona yapışacaktır. Tahta kaşığın üzerindeki bu köpükleri alırken de sıcak suyun altında tutarak temizleyelim. Çünkü yapıştığı için soğuk suda çıkmaz. Yaklaşık olarak 2,5 saatin sonunda böyle kozalaklarım patladı. Çok güzel. Taze olduğu için böyle oldu. Taze olmasaydı eğer 4-5 saat, 6 saat kadar da kaynatsam böyle patlamıyor. Şimdi kapağını kapatarak soğumasını bekliyorum. Yaklaşık yine 5-6 saat kadar soğumasını bekledikten sonra böyle tam olarak özü suyun içerisine çıktı. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi kozalaklarımı nasıl saklayabilirim? Bundan bahsetmek istiyorum. Taze olarak saklayabiliriz. Böyle toplamış olduğum kozalakları buzdolabı poşetinin içerisine aldım. Böyle büyüm yapıyorum. Bu şekilde buzdolabının buzluk kısmında saklayabiliriz. Kozalaklarımı şimdi süzüyorum. İnce bir böyle süzgeçten kozalaklarımı süzdüm. 2 kez süzebiliriz. Alt tarafa zaten çok fazla böyle kırıntılar çıkmıyor. Kozalağın yapışkan bir özelliği olduğu için tencerenin kenarlarına böyle ne kadar da yıkasak yapışıp kalıyor. Bu nedenle eski bir tencere kullanmamızda fayda var. Kozalak şurubunu ben şekersiz olarak hazırladım. Dilerseniz şekerli olarak da hazırlayabilirsiniz.
Bu işlemden sonra tekrar tencereye alarak üzerine de şekerini ilave ederek tekrar kaynatmaya başlamamız gerekiyor. Fakat ben şekersiz olarak hazırladım. Tüm şeker hastaları da bunu kullanabilir. Bu şekilde ben şurubumu hazırladım ve bu aşamadan sonra şimdi saklama aşamasına geçmek istiyorum. Buzdolabının böyle küçük buzluklarında saklamayı düşünüyorum. Çok pratik bir yöntem. Bunu muhakkak denemeniz lazım. Böyle dondurduğumuz kozalak şuruplarını tek küp halinde çıkartıyoruz. Lüzum gördüğümüz zamanlarda ve bunun buzdolabında erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra da kullanıyoruz. Bunu büyükler günde bir tatlı kaşığı, çocuklar ise bir çay kaşığı olacak şekilde kullanmamız gerekiyor. Kronik bir rahatsızlığı olanlar doktor tavsiyesinden sonra kullanmaları gerekiyor. Şeker hastaları da bunu rahatlıkla kullanabiliyor. Dediğim gibi ben bunu şekersiz hazırladım. Kozalak şurubunun çok fazla faydası var. Saymakla bitmeyen, nefes darlığına, koah gibi birçok rahatsızlığa iyi geldiği söyleniyor. Saklama yöntemlerimden 2 tanesinden bahsettim. Şimdi üçüncüden bahsetmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi konserve şişesinde saklamak. Tekrar konserve yapabilmek için kaynamaya aldım. Kaynadıktan sonra şişenin içerisine boşaltarak kapağını kapatmam gerekiyor. Daha öncesinde şişeyi ve kapağı kaynar suda kaynatarak hijyen yapmayı unutmayalım. Kozalak şurubunu şişeye doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatmam gerekiyor. Kozalak şurubunu tekrar kaynamaya almıştım. Bu esnada pekmezli, ballı, tarçınlı yapabilirsiniz. Dilediğiniz bu malzemelerden kozalak şurubunun içerisine ekleyerek kaynamasına devam ettirebilirsiniz ve kaynamanın sonunda tekrar konserve şişelerine ekleyerek kapağını kapatabilirsiniz. Hiçbir malzeme eklemeden organik bir şekilde hazırlamış olduğum kozalak şuruplarım hazır. Videoyu faydalı bulduysanız eğer sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz kanalımın büyüyebilmesi, gelişebilmesi için oldukça önemli. Bunları eğer unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yapanlara ve kullananlara şifa olsun.